Koksbazaror ziyán niki Teknaf cóor asé, Teknaf cóorottú zasé boat híyan zasé ruwana diyé. Hé boat híyanor mazé zasé 50 zon foijjonto passenger asé, ar zasé no zon foijjonto dholar asé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shaker, ibá RIG channel Rohingyar hóbor. RIG channelor torfóttu onoráre estokbal gorá zar. Aijja 7 tarík, 6 mac, 2026, aijja roibar. Aijjar hóbor loi añí onorár fúañti así. Aijjar hóbor óilde Bangladecóttu ekkán boat Malaysia zaibálla ruwana diyé. E boat híyan ruwana diyé de goto hailla 6 tarikká házinar thaimor mazé ruwana diyé. Ar boat híyan ruwana diyé de ziyán niki Bangladecór zila Koksbazaror ziyán niki Teknaf cóor asé, Teknaf cóorottú zasé boat híyan zasé ruwana diyé. Hé boat híyanor mazé zasé 50 zon foijjonto passenger asé, ar zasé no zon foijjonto dholar asé. Hínin bekkún zasé Bangladecór ziyán niki BGB asé, itará zasé dóri félai de híyan zasé report mutabek zana giyé. Hér bade boat híyan dóijje de ziyán niki Bangladecór border de ar Bormar border loiyóre Bangladecór hé saidottú dóijje buliyóre Bangladec zibá niki BGB r dhúbo muji asé, Saber Alom íbar torfóttu zasé reportor sáte goto hailla házinar zasé zanai de yián zana giyé. Ar zasé boat híyanor mazé ziyán niki 50 zon passenger asé, e 50 zon passenger hín Rohingya ar Bangladecótta mili zuliyóre asé buliyóre reportor sáte zanai. Hér bador hóbor óilde Amerikar torfóttu Borma cóo zasé duniyar mazé ziyán niki insani modot ókkol lage, iínoré zasé dibo buliyóre hoiyé. E insani modot hín zasé Amerikar dholar 240 miliyonor túnare beca beci thiañre dibo hoiyé. Hás gorí ziyán niki Borma, Kongo, Ethiopia, ar zasé Hiti, Nigeria, Sudan, héndilla aró oinno oinno dec ókkol, ziyán niki insani modot ókkolor zorurot óiye, e zorurotolla buli zasé 240 miliyon foijjonto thiañre zasé modot goríbo buliyóre, zibá niki Amerikar wenji thana asé, nange cáre wenji asé, yani foreign minister asé, híbar torfóttu hoiyé. Hér bade aró yián hoiyé de, zibá niki goto bosór Bormar mazé busal onor zoriya beca beci Bormar mazé luksan ókkol óiye, ar zeddúr niki Bormar mazé modot ókkol gola foitto, Donald Trump e aid ókkolore bondo goronor zoriya, modot ókkolore bondo goronor zoriya goto bosór héddur modotore zasé foóñsai no fare de híyanolla buli e bosór modot ibár mazé zasé Bormare yó camil goijjé híyan zasé report mutabek zana giyé. Hér bador hóbor óilde, ziyán niki Boggudaingor Foudo ar Kukusu fara asé, Kukusu farar ziyán niki Fetu Sai asé, yani Bormar military foikká ziyán niki manúic asé, iín zasé 70 zonor foijjonto maincóre ziyán niki PDF asé, PDF or torfóttu dóri félaiye. Ziyán niki Piyo Sóuti dó ar Piyo Sóuma ókkol asé, iín zasé last foijjonto ítara zasé átiyar dóri zasé PDF loiyóre lorai goijjé buliyóre PDF or torfóttu hoiyé. Piyo Sóuti dó Piyo Sóuma hoó de iín hodún military foikká hodún manúic, e manúic iín zasé PDF loi zasé, PDF or ulla zasé lorai goijjé de híyan zasé zana giyé. Ar hér bútottu zasé ítara last time foijjonto zasé lorai gorí zasé ítara zasé ziti no fare. Ar ziti no fare bóli ítara zasé átiyar loiyóre zaibálla saiyé, kintu ítara zasé bekkúne zasé, PDF e zasé ítara zasé bekkúne dóri félai de híyan zasé zana giyé. Ar zasé ítara 70 zon manúic, 70 zon manúic hínor bútore zasé endilla juan fuain ókkol asé. Ar zasé hér zasé maiyafuain asé, morotfuain asé. PDF or torfóttu aró hoó de añára zasé ziyán niki fara yíanore zasé azad gorí félaiyum buli hoiyóre, foum yíanore zasé, ar ziyán niki musibot ókkol asé, yíanore zasé dur gorí félaiyum buli hoiyóre PDF or torfóttun hoiyé. Hér bador hóbor óilde, Israele Filistinor lagatar mazé hámela ókkol gorér. Zendilla niki goto cúkkurbar yó Israele Filistinor hámela goijjé de hér, fañssán foijjonto family mazé hámela goijjé. E hámela híbar zoriya fañssán family ttún no zon foijjonto manúic cóhid ói giyé, no zonor bútore uggwá gura fua de híyano zana giyé. Hér bade yó aijja report mutabek yián zana giyé de, Israelor ziyán niki, Israele zasé Filistinor hámela, uggwá hámela solai, hámela híba solai de, ziyán niki Filistinor West Bank buli hoi zaga asé, West Bankor hé puro city mazé uggwá gura fua ar ítarar maa baf cé zasé gari loi zar de hér, garir mazé zasé Filistinor ziyán niki, Israelor ziyán niki fos asé, fos asé, ítara zasé e gari híyanor mazé zasé guli fire goijjé. Guli fire goronor zoriya zasé e gura fua híba zasé cóhid óiye de híyan zana giyé. Ar fua híbar nam óilde Sem Fahed Abu Hekal de híyan zana giyé. Ar fua híba zasé 7 mac foijjonto óiye, ar ítara maa bafe zasé dehón fai, kintu maa baf no more, fua híba zasé morigiyé de, fua íba morigiyé de híyan zasé Filistinor zasé health minister or report mutabek zana giyé. Yar bade aró asé, zibá niki daktor asé, daktor Tarek Barbarwi asé, híbar torfóttu hoiyé de, fua híbare zasé toratori ttu toratori hospital gel, kintu hospital or mazé zasé ítara bout kucíc gorí saiyé, fua híba bicí zohóm fonor zoriya fua híba zasé last ottu aker anjam furai giyé. Ar híyar bade zasé fua híbar zasé, fua híbar dadi zasé hoiyé de, ítara zasé mani taajub mikká ói giyé, ítara zasé honó husúri no gorí ar zasé, zin niki Israel or fos asé, ítara zasé guli fire goronor zoriya zasé fua híba zasé cóhid óiye buli ore fua híbar dadir torfóttun zasé report or sáte hoiyé de híyan zana giyé. Yar bador hóbor óilde, Indiyar mazé uggwá notun political party uiththé, zibár nam niki Cockroach Janta Party. E party híbare bena goijjé de goto macór 16 tarikká bena goijjé. Ar party híbare bena goijjé de manúic híbar nam óilde Abujad Dipki buli hoiyóre manúic híbar nam. Íba uggwá 30 bosóijja juan fua, ar fua híba zasé 2 bosór foijjonto United States or mazé accíl. Ar fua híba zasé journalist or mazé uggwá BA degree hásil goijjé de héndilla uggwá fua. Ar fua híba zasé USA ottu zasé Indiyar mazé wafes ai faribó né no faribó, ar híbar family, ar híbar bondú bandóbor torfóttu beca beci sinta báfona ókkol goijjé. Kintu finally goto hailla 6 tarikká fua híba zasé New Delhi mazé aiyóre Cockroach Janta Party r torfóttu zasé uggwá protest ore solai lizar. Kiyólla buli protest híbare solai lizar buli hoilé, Indiyar mazé zibá niki e bosór examination loiyé, yani imtihan loiyé, íbar mazé zasé zibá niki education department asé, íbar torfóttu zasé sual ókkol zasé haçibar somot mazé beca beci ulut fulut goijjé, ar beca beci ulut fulut goronor zoriya zasé ar result niyala dibar somot zasé bec kom goijjé, híyanor zoriya beca beci student ókkol zasé Indiyar mazé suicide háiyore, fáñci hái yani bic háiyore zasé beca beci student ókkol mori giyé de híyanolla buli Cockroach Janta Party íba zasé foila cúrur protest or mazé dawa yián gorédde, zibá niki Indiyar mazé education department ottu education minister asé, íbare félai dibálla, ar zibá niki education system asé, íbare torki goríbálla buli Cockroach Janta Party r torfóttu foila cúrur dawa yián gorédde, zasé report mutabek zana giyé. Aró zasé Cockroach Janta Party íba zasé ehón online or mazé beca beci viral óiye, ar beca beci famous óiye de yián zasé dehá zar. Aijjar hóbor óilde eddur, onora buzí faijjó buli acá gorí. Video saiyó de híyanolla buli onorare Araji channel or torfóttu beca beci cúkuriya. Faille video ore share goijjó ar like goijjó, zasé ar bái sai fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.